Utz ipetik pa we tijonik. Chanim are kqeta'maj jujun taq tzij ruk' ri juk'ulaj wiqtz'ib'. Bienvenidos a esta sesión. Hoy aprenderemos algunas palabras con las consonantes compuestas. Chatatb'ej ri uch'awib'al ri tz'ib'. Escucha el sonido de las consonantes. Ch, ch, tz, tz. Chatatb'ej xuquje' chab'ij awech wuk'. Escucha y repite conmigo. Ch, ch, chim, chim, chij, chij, cho, cho, chakach, chakach, achi, achi, chachal, chachal. Tz, tz, tzi, tzi, tzu, tzu, tzij, tzij, tzojtzoj, tzojtzoj, matzenik, matzenik. Sib'alaj maltyox chech qatatb'ixik, kqil chi qib' pa jun chik tijonik. Muchas gracias por su atención. Nos vemos en una próxima sesión.